Selanjutnya, Bapak Ibu, kalau kita menyadari bahwa kita akan pulang, bahwa kita akan pulang kampung ke akhirat, tidak ada kata lain, tidak ada alasan untuk hidup tidak mencontoh baginda Rasulil Habib Mustafa Muhammad. Tibo di basalawek ko, baa kok maleh urang siko. Tibo basadakah lai banyak-banyak tadi. Talok dek 500 ge surang. Tibo basalawek santai bae jalan. Lah baliak Bapak Ibu. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Semuanya, salat. Ala Toha. Mullah ala Yasin. Bapak Ibu yang kami hormati, ma tukang setel? Ndak tadanga, kan? Abihan, weh. Bapak Ibu yang kami, samo, eh. Oh, balakokan ka muncuang, eh. Oh. Hah? Iduik deh, ya, tidak dapek deh. Bapak Ibu yang kami hormati. Oh, balakok nak tambek lo muncuang den dia. Oke, Bapak Ibu, kaum muslimin dan muslimat yang di luar, yang di dalam. Kini, Bapak Ibu, tema kito mentauladani Rasulullah. Kenapa harus mentauladani Rasulullah? Karena Rasulullah dilahirkan ke atas dunia untuk tauladan. Wa ma khalaq, kato Allah dalam Quran, laqad khalaqna, lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana, laqad demi sesungguhnya, fi Rasulillah, pado Rasul itu, uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanah arti tauladan. Kenapo harus ado tauladan seorang manusia? Kenapo tauladan kito harus manusia? Karano kito akan mencontoh, Bapak Ibu. Kito di Sumatera, kito di Palawang, di Pakanbaru, Dore, Dumai, di mano sajo di Indonesia, kito tidak pernah ketemu Rasul. Kito tidak pernah kelihatan dengan Rasul. Kito tidak pernah dikunjungi Rasul. Tetapi, Bapak Ibu, kito tetap beriman kepada Rasulullah. Pernah Rasulullah ketemu dengan sahabat, "Tuba, tuba tu kamu bahagia, wahai sahabatku. Kamu ketemu denganku, tapi kamu beriman denganku. Tapi ada umatku yang paling hebat. Dia tidak ketemu denganku, tapi dia beriman denganku." Urang Makkah, Bapak Ibu, baiman ka Nabi, patuiknyo sobok jo Nabi. Nyo nampak dinyo Nabi, nyo manyaksikan turunnyo Al-Quran, nyo dengar sunnah Rasulullah, nyo lihat kalakuan Rasulullah, nyo dengar hadis Rasulullah. Pantas mereka beriman. Tapi Nabi mangatakan, lebih ada bahagia lagi, lebih hebat lagi umatku. Dia tidak ketemu denganku, tapi dia iman denganku. Sia kiro-kiro urang itu, Tek Nun? Ado Tek Nun urang Balai Salasa je, buah. Urang Balai Salasa Sungai Limau. Suku e Piliang. Tando e bacilalek di kaniang. Nyo aktif mangaji jo ambo sakali saminggu, bae. Tamanga-manga lo magadak. Ado anak Tek siko, Tek? Apa? Patuiklah mancaliak anak e kiro. Wah, Bapak Ibu, Nabi terus terang mangatakan, "Wahai orang Arab, kamu bahagia. Tuba, tuba tu kamu bagus, kamu mantap. Kamu bertemu denganku, tapi kamu beriman denganku. Tapi lebih hebat lagi umatku, dia tidak pernah ketemu denganku," kato Nabi, "tapi dia beriman denganku." Sia urang itu, Bapak Ibu? Awak meh lah, mangango je awak. Iko dek pakai masker ko masalah e. Campaklah masker tu lai, ndak ado corona tu, Bapak Ibu. Awak amuah jadi kicuah juo. Ambo kalau ndak menghormati pemerintah, Bapak Ibu, ambo panggang masker, Bapak Ibu. Biar ambo menghargai pemerintah setempat, ka mano-mano ambo ngaji, Bapak Ibu, tetap ambo pakai masker. Ndak picayo, caliak di oto ambo, Bapak Ibu. Bapak masker, Bapak Ibu. Biaso ambo ngaji tu, Pak, nan ndak masker ko mungkin masker tu surang lah. Tapi kini urang lah tahu bahwa corona tu ndak ado ge doh. Sabananyo izin karamaian ini tidak ada, Bapak, ndak buliah doh. Cuma awak urang Piaman ko gak-bagak. Awak urang Piaman ko bagak-bagak, Pak. Ma ado urang Piaman takuik-takuik, eh. Ah, mako awak bisa menghadirkan masyarakat dari sektor mana juo. Ya, Bapak, labiah kito 1000 urang. Dideteksi, Bapak, hari ini kito labiah 1000 urang hadir di PKDP Tualang ini, Bapak Ibu, di Perawang ini. Ambo sangat bangga diundang, Bapak Ibu. Sabananyo ambo ndak pernah diundang-undang urang gai bacaramah, Bapak Ibu. Baru sakali-sakali lah ambo bacubo-cubo caramah ko. Tadi lah mancaliak urang, sadang ketua ni purnawirawan. Purnawirawan tu apo? Purnawirawan ko urang nan lah baganti. Itu purnawirawan. Iyo, purnawirawan tu baganti makna e. Kok jadi polisi lah banti jadi polisi, perawan namonyo. Ndak perawan doh, purnawirawan. Samasiang je dia pulo. Perawan dia pulo. Bapak Ibu, lah takantuak awak. Oi, di talok mangaji dakek sanga sabaleh. Oke. Tu manga lamo-lamo na, Pak. Lamo-lamo na mangaji awak ka mandanga ka madikir, gai. Bapak Ibu, ketika kita malam kini, tujuan instruksi khusus kita mentauladani Rasul. Yang tujuannya apa? Biar kita selamat di dunia, biar kita selamat di akhirat. Salamaiklah kami di akhirat nyawa, ya Allah, dan terpelihara kami dari azab neraka, ya Allah. Amin, ya Rabbal. Tapi ingek dunsanak ambo, baiak urang Lubuak Aluang, urang Tiku, urang Tiku masuak PKDP tu, Pak. Tu ado kakak ambo Josau surang lua tu. Tu urang Tanjuang, angkek tangan tu. Tu urang Tiku tu, Pak. Sabananyo manga masuak PKDP awak urang Tiku? Tapi baa lai namo dapek ka mano-mano PKDP. PKDP tu Persatuan Keluarga Padang Piaman. Ah, Tiku masuak lo, eh. Urang Basuang, Basuang sato lo, bagabuang lo ka Payuang Gadang. Ah, ini Bapak Ibu, walaupun urang Tiku, Sungai Limau, Sunggiang, Batu Basa. Urang Sunggiang ni ado, Pak? Sunggiang namo e tu. Apo di uni ko? Ah, sato lah. Ah, urang Sungai Garinggiang tu baconyo Singgiang atau Sunggiang. Di ma kampuang ni Singgiang, yo tu. Tapi kalau Sungai Garinggiang ni sabuik ndak asli tu dah. Ah, urang Lubuak Aluang, urang Kampuang Dalam Limo Koto, Tujuah Koto, urang Sicincin, urang Sintoga, urang Ulaan, ambo manyapa anda, urang Minang, ambo yakin Minang di mana ada saja, Pakanbaru, Medan, Bali, Jakarta, Malaysia, Batam, Kepri, di mana saja Anda berada, Medan, insya Allah, Allah akan hadir di Medan, Bapak Ibu, tanggal 11 bulan 11. Insya Allah, ambo akan hadir di Binjai. Di ma Binjai? Iyo, di Medan Binjai tu, Pak. Binjai namo e? Winjai. Binjai. Barinjai, yo, dari mana? Ndak salah, ambo Binjai ko jalan kito ka Aceh, ndak mana. Dari Medan mau ka Aceh, lalu di Binjai, ndak salah. Oke, Bapak Ibu, yang di luar, yang di dalam, di mana saja Anda berada, dunsanak ambo, pemuka masyarakat, tema kito, tauladani Rasulullah. Rasulullah dilahirkan 1400 tahun yang silam. Di mana? Di Sokilel. Sokilel tu, Pak, bagi awak awak nan lah pai ka Makkah umrah, kalau haji mungkin payah terjangkau. Kalau awak pai umrah ke Baitullah, itu kalau awak, ini Hajar Aswad, ini yang lah pai ka Makkah, ini Hajar Aswad, kito kalua di pintu ko, Bapak Ibu, kiro-kiro 300 meter, kito tibo di rumah kelahiran Rasulullah. Nabi dilahirkan berproses. Hamil ibunyo 9 bulan. Urang Piaman nan tingga di Tulang, anu tadi ko? Tulang. Kukualang. Tua. Tulang ni. Tualang. Pandai awak dari mah. Tualang. Ya. Rasulullah dikanduang oleh Aminah 9 bulan. Urang Minang nan ado di Tualang Perawang ini jugo manganduang 9 bulan. Samo nyo ngku, Aminah hamil 9 bulan. Urang Minang PKDP di Tualang ko hamil juo 9 bulan. Tapi ambo agiah tahu, Pak, hamil Aminah berbeda dengan kita. Kalau awak manganduang tu, Bapak Ibu, agak lain, baubah bantuak awak die. 3 bulan je manganduang, bapo lah mulai orok sampik. Ko proses. 5 bulan manganduang, putuih orok tali ciek. Apo indak? 5 bulan, 7 bulan manganduang, putuih orok sakali lai. 9 bulan manganduang, dak ado orok lai tu doh. Tu biasonyo, Pak, baleh paruik gadang, baleh, Mak. Tu mah gadang paruik. Kadang-kadang urang Minang ko ndak lo paham. Lah jareh paruik gadang, ai bapakai lo baju kaus sampik, lah bantuak koncek bantuak. Apo ilo ka pasa, la ilaha illallah. Paruik bantuak loncek sigai. Katiak bulu manyambuai kalua. Alah urang e koyo ya. Simalu je bayo. Hati-hati ibu-ibu muda cantik, kalau Anda hamil, jaga pakaian Anda, jaga perkataan Anda, jaga penampilan Anda, jan sumareh je. Iko pai kalua masih lambuih sabalah. Ndak dicaliak balo lah sasakali lo nampaknyo. Iyo gilo, ana nampak dah, ha, la ilaha aku, ha. Ana iya kato tu, paruik itu tasorong kato tu. Maaf, Ibu, ambo ingin menyatakan perbedaan antara Aminah hamil dengan kita hamil. Beko, Ibu, urang parikie, kiro-kiro jam 12 lah beko akan dibaco rawi. Hamalathu ummuhu Aminah, falam tajid li hamli alama wala siqala. Dibaco beko di ungku beko. Ungku beko tukang anu. Apa artinya? Hamil Aminah tidak maraso Aminah akan sakik, tidak lo barek, indak lo godang atau gadang paruik Aminah. Kenapa? Kito hari bawa pulang, Bapak Ibu. Kito malam kini maundang tuanku. Kito bukan undang Sutai, kito undang Muhammad Arif. Akan kita jelaskan kenapa Aminah paruik indak gadang. Kenapa awak urang Piaman manganduang kok gadang? Wah, urang rumah jo manganduang lai gadang paruik jo. Apo nan gadang lai? Sado gadang je. La ilaha illallah. Eh, labiah wakatu dah. Sabananyo jam ko lambek tu, sabananyo ari lah jam 11. Tapi jam ko tadi makan, naik jalannyo lambek pajalan. Ya, Pas jam 11 kurang 5 menit. Ambo akan antarkan sampai jam 11.30, Bapak. Ambo kalau caramah Maulid Nabi ko, Bapak, mulai Nabi lahia sampai Nabi maningga carito, Bapak. Lai talok dek awak tu? Di lua dalam lai talok dek awak? Siap. Ingek, Bapak, kita akan jelaskan kenapa Aminah, hamalathu ummuhu Aminah. Hamil, hamalat tu arti manganduang, ummuhu, ibunyo Nabi. Falam tajid, mako tidak mamparoleh ibu akan sakik, dan indak lo barek, dan indak lo gadang. Beda lo, Bu. Kalau awak manganduang pakai mangidam, 4 ari talambek barunyo, nan ndak lamak di urang, itu nan lamak dek awak. Kama uda tu Da, kama den ka lapau, balian awak mangga di Da, nan mudo e. Ima lah mangga ka dicari nan mudo. Sobok dek palapah mangga di ini pulang. Baa dek kau, ah, kana dek kau palapah mangga. Dak iko dah mangga golek. Nan mudo e kana di kau. Itu nan ka lamak dek awak. Ah, bacarian dek kami laki-laki tu, Pak. Mangga golek. Kadang-kadang induak ko dulu pangidamannyo sabun tombak nan lamak die. Awak wakatu manganduang ko sabun tombak nan api dek awak ampek batang ko je. Ancak tu mah, kalau sabun tombak tu pangidaman awak, murah anak lahia. Tu baburiah-buriah, eh. Sabun tombak. Ni tantu di umi sabun tombak. Ah, tu dikunyua-kunyua sinan manganduang. Alah, iyo lah, elok je alie malompek je kalua. Urang operasi nyo ndak, baa operasi awak kan sabun awak makan. Sainggo baburiah-buriah aie katupan tu kalua ko. Anak awak mambuai kalua je. Santiang lo urang Minang ko, baik, Bu. Sabun dilulua sinan makan. Sadang hamil. Aminah ko tidak ada. Dia Aminah tidak ada mangidam, ndak ado paruik gadang, ndak ado sakik malahian. Kalau awak ado baco, Bapak, ni induak malanguah-languah. Ah, kecek dokter, ambil pernapasannya ya, Bu, ya. Ya, Bu. Galak ai model kecek urang. Kan iyo model itu lah, Bu. Iyo. Bapak-bapak, ibu-ibu, sungguah kawek nan kito bantuak dunsanak, sabananyo ikan di lauik nan kito hadang. Sungguah pun bantuak sejarah Nabi lahir nan kito baco, sabananyo kito akan ambil pelajaran di sini. Ambo ingin sampaikan, Bapak Ibu, bahwa kita semua, baik apak-apak yang barada di luar ataupun ibu-ibu yang barada di dalam, khususnya para pengurus panitia pelaksana Maulid Nabi Masjid At-Taqwa Tualang Perawang ini, Bapak Ibu, ketahuilah, semua kita dilahirkan oleh ibu kita penuh dengan perjuangan, penuh dengan kesakitan. Kini, Bapak Ibu, kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih, awak lah kayo, lah jadi dokter, lah jadi polisi, lah jadi tantara, lah jadi bidan, lah jadi pengusaha, lah jadi security, lah jadi-jadian awak kini, Bapak Ibu. Ndak takana lai betapa hebat dan sakitnya melahirkan. Ini perjuangan bundo kanduang. Abak e, abak e apo? Paliang-paliang anak e lahia, abak e bakoa ka lapau. Urang main koa ko kadang-kadang bodoh. Dimakan e babi, dibuang e iyu. Iyu dibuang, babi dimakan, ndak gilo awak. Bo maajak nyo ndak minum gai doh. Ajo bingik sadoalah je. Urang maajak nyo galak lo, eh. Ah, sabab baa diminum ko? Sabab halal. Lah tantu urang mambayia. Bismillah. Thank you. Ah, itu caronyo kalau awak bakoa di lapau. Tok bergaul silahkan, tapi nan mambayia jan urang kalah. Buek paretongan dulu, sia nan ka mambayia ko, ah. Ambo bayia ko, ah, ayo kita main. Ah, makanlah babi tu deh. Makanlah jarun tu deh. Nyo jarun ge dimakan, eh. Jarun, babi. Ah, tu dimakan tu. Ado tu. Kan tantu deh tu, ah. Alah, niang-niang je. Namonyo ngenek, tantu lah jarun batuang je dia. Batuang bamakan. Ah, tu mode bakoa, Bapak Ibu. Ah, tu, maaf, Bapak. Tapi walaupun anda bakoa, walaupun anda badomino, walaupun baremi, walaupun bacatua, walaupun main sapilang, tapi ketahuilah ibu-ibu, walaupun ibu barek hamil, melahirkan, menyusukan, membesarkan, tapi tahukah anda bahwa seluruh tetesan air susu ibu tidak lain daripada jerih payah, peluh keringat seorang suami? Jan awak anu lo suami awak, jo apo? Lapau, lapau, ampok, ampok. Awak lo paui lah kadang, rayek payah jo lapau, lapau deh. Eh, kau jan mangecek model tu, tahu kau ndak, kalau ndak ado den di kau ndak ka manganduang, eh, kau ko doh. Kadang lo jaso awak laki-laki ko mah. Kadang-kadang pandai lo malawan kek kami deh. Kadang ado nan parah nan induak ko. Tarang awak ka bini ciek, inyo lo nan ibu inyo. Ah, masalah e dek awak. Baralah ka hebatnyo kalau suami awak tu punyo istri duo. Ah, urang induak ko mode ko. Lah jaleh awak tahu diri lah, Bu. Ibu-ibu wanita ini masuak aktif laki umua 55 nyo. 60 kana jo lai. Kalau kami laki-laki sampai 65, 70, tanyo ka apak awak. Alangkah indahnya, wahai Da, Ajo, kok baitu ba Ajo? Ambo lah tuo, Ajo masih kuaik. Kok kontrakan awak di Batam, Medan, Pakanbaru masih manimo. Sawit awak ko di anu, plasma awak masih manarimo. Oh, pensiunan Uda masih ado. Kok nikah Uda jo si Dewi tu baa rancak e, Da? Lun tantu lo kami ka manulak itu doh. Ai ko panyakik padusi nan ka disetel malam kini. Ambo ingin ibu-ibu muda cantik, ibu-ibu ini tahu diri. Kalau suami anda masih kaya, anak lah tamat kuliah, kontrakan masih banyak, pitih banyak, pensiun manimo, alangkah indahnya anda usulkan supayo bisa nyo kawin lagi. Apo dek ko, ha? Maindak je satu alah, eh, pulo si Asiang je dek pulo. Baik, Bu. Ndak bangga awak hati tu, suami awak berjalan dengan wanita lebih cantik. Dah, kalau ka ladang, ka sawah, bia awak mangawanan Uda. Tapi kalau pai ka pasa, dah jo pai kondangan, ah, si Desi tu bawa dah. Ibu-ibu labiah dulu masuak sarugo, gitu. Tapi kalau parangai nan sakenek ko ndak amuah ibu ubah doh, lun tantu ibu masuak sarugo lai. Sai lah. Kalau mak urang laki-laki, ya, dong, ko. Ndak, itu memang model tu atur, memang. Jadilah, ndak iko awak dek kawan awak. Sabanyak urang padusi, urang laki-laki sangeneknyo, tu banyak awak nan indak ka dapek laki, tak ko ndak ibo awak. Ibo lah sangenek kek kawan awak, jan awak sorang je punyo. Kok awak sorang je punyo, awak lah tuo lo. Alah, gigi lah, api lah, api lah. Alah, ilallah. Bah, suai wak sudah ko tu, Bebo? Lai suai? Ah, mantap, suai je. Oi, labiah wakatu ko ndak? Lamo nah mangaji ko, Bapak Ibu. Wak ngaji target e sajam kecek Abdul Somad, sabanyak aia 60 mililiter. Berarti 60 menit, Bapak Ibu. Ambo ngaji mano-mano 60 menit, Bapak Ibu. Fisiko kayak apo balatiah. Kalau lai indak lari urang ko, Pak, kadang-kadang sudah ado lo sutek ceramah, ilang sorang, ilang sorang tu lah ilang je lai. Tingga sutek je sorang lai. Sutek ko nak lo bakak, lah pulang urang waang manga juo ceramah lai. Lah pulang urang, ayo bacarito jo sutek ele ambo. Kalau ambo ndak, Bapak Ibu, ambo kalau ado bako pulang ndak baduo atau lalok, ambo sudahi tu, Bapak Ibu. Tu model ambo ceramah, Bapak Ibu. Awak ceramah nyo lalok kan, Pak? Kalau awak ceramah nyo ma-WA urang rumah, sia-sia nyo karajo, eh. Lah, Bapak Ibu, kembali ke persoalan intinya, kita mensoladani Rasulil Habib Mustafa Muhammad. Cuba kita cari, lahia anak. Anak lah lahia, kato dia, kato awak, alah sudah perjuangan ibu bapak, belum. Manggadang ko labiah parah, Bu. Kalau manganduang 9 bulan, ibu saja. Kalau manggadang lai, ayah jo induak. Sampai-sampai Nabi mangatokan, "Al-jannatu tahta min aqdamil ummahat." Baramulo sarugo, baalah baramulo, talatak di reda bak ibumu. Kalau ayah ibumu reda, kalau ayahmu, induakmu sayang, induakmu sanang mancaliak kamu, maka surga untukmu. Tapi kalau ibu marah, maka Allah marah. Ridallahu fi ridal walidaini, wa sukhtallahu fi sukhtal walidaini. Reda Allah talatak di reda duo urang ibu bapak. Marah Allah talatak di marah duo urang ibu bapak. Cubo bayangkan perjuangan induak. Seribu kehendak anda dipenuhi oleh ayah dan ibu. Sekolah, Mak, baju gayo, Mak, HP, Mak, laptop, Mak, sampai ka suami, kalau awak urang Minang ko, dicarian untuak anak awak. Kini nyo lupo jasa ibunyo, kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih, awak lah sianu ka urang, induak di kampuang lah tuo. Induak awak di Sungai Garinggiang, induak awak Sungai Limau, induak awak di Tiku, induak awak Sungai Libuang, induak awak di Angkapeh, induak awak di Cacang, induak awak di Dadok, di Bawan. Urang Bawan ni masuak ko. Urang Bawan kan masuak ka PKDP ko, eh. Induak awak tingga di Lubuak Aluang, tingga di mano ko? Di Sintuak Tobo Gadang, tingga di Sicincin, tingga di sagalo macam, di Ulaan, Sungai Limau. Awak lupo induak awak. Awak lah buek umah di Perawang, umah awak rancak, umah awak lah bakilek, lah super, wah, ladang awak luas, pitih awak banyak. Induak lah tuo. Induak adalah pintu surgamu. Tahukah bapak-bapak bahwa kita laki-laki ini, secantik apapun istri Anda, semewah apapun keluarga Anda, sehebat apapun anak-anak Anda, kalau kita laki-laki, Pak, surga tetap di bawah telapak kaki ibu. Tapi kalau ibu-ibu indak, surgamu di tapak kaki den. Ah, ko bedo e jo jatiah. Urang padusi ko ndak buliah masuak sarugo sorang alah e ko doh. Apo bantuak e, ah? Apo lo di uni ko? Aniang je lah. Yo tagak di ombeng sato ko. Para istri tidak boleh masuk surga sebelum suaminya redho. Kecewa murah-murah, juik-juik dek tabiya, weh. Iko lo dima-dima, lido ka masuak sarugo lo rencana, eh. Ka suami jo, Bapak Ibu, ndak pandai. Kalau ingin masuk surga, bahagiakan suamimu di hari tua. Usahoan suami satiok mancaliak awak tu sanang ati e. Ko indak baru pai je suami e kalua, baru ado buka sakali WA e. Ah, mantan SMA tu suo e, "Halo, assalamualaikum." Hanyo video call e ko, jo pilih tu. Kan galak e tu, ah. Ah, di ma, Bang? Awak di simpang anu, ah, simpang Ubilih. Ado simpang Ubilih kan, namo e? Baa kok ndak basobok-sobok di HP je, wak? Muah. Alah, basa HP tu. Muah. Muah. Eh, Bapak, suami yang mana yang reda? Suami yang mana yang sanang hatinyo kalau di balakang pasangan awak. Co cari laki, tanyo ke. Baa dapek dada, paling ka uda tadi, awak muah-muahan jo mantan awak. Ado kok dari tubuah sajo. Baa kecek kau kecek. Lah pandai kau mangicuah dah, eh? Hati-hati, Bapak Ibu. Ini pangkal dosa perempuan. Nyo urang padusi ko hebat, bae duit, bae laki. Laki ape lipek tu lalit tu jadi agiahnyo. Nah, 120 ciek tu. Ayo ape 4 juta ciek. Bisa batepi, bisa mancaliak, mancaliak ubili dalam, eh. Hati-hati, Bu. Kalau ndak pandai selingkuh, Anda terjerumus di neraka. Perempuan tidak boleh selingkuh. Tapi kalau kami laki-laki selingkuh, tu biaso jo tu. Nah, tu dah, ayo kan? Ayo, setuju je. Urang laki-laki lua dalam setuju. Sanang lah, Bu, tanang lah. Bapak Ibu, lah takantuak awak salah ko. Lanjut. Siap. Baik ibu-ibu, baik apak-apak, ambo ralat, yang namonyo selingkuh tidak boleh. Tapi kami laki-laki ko, Bu, diagiah dek Allah peluang untuak bisa kawin baduo, bisa batigo, bisa barampek. Kalau padusi ndak, padusi ciek jo nyo. Kalau tagak awak nak cerai, ah, cerai awak jo iko lo. Ah, silahkan, tapi abi masih indak lo. Kalau kami laki-laki ndak, ndak paralu doh bacarai doh, ndak paralu doh nunggu-nunggu doh. Ado yang mau suko samo suko, ah, izin istri, bisa adil, silahkan. Nikah lagi nggak apa-apa. Cuma awak ini induak Minang ko je salah, ndak punyo perasaan. Ah, salah diagiah izin kami. Bahagia, awak lai sanang ati wak kalau suami wak bahagia. Maka cilako awak tu. Suami awak bahagia ndak sanang ati awak? Lai, ah, tu bahagiakan dia. Ah, jadi tatagah, eh. Ah, selesai, Bapak Ibu. Kembali ke persoalan intinya. Seorang ibu yang melahirkan. Kini kito sadoe, Bapak, ah, kito tahu diri, kito di kampuang urang, kito di rantau urang, mancari nasi nan sasuok, mancari pungguang nan indak basaok, mancari kehidupan dari ranah Minang, marantau ka Kepulauan Riau ini, marantau ka Perawang ini, maka ketahuilah, induak kito di kampuang, Bapak Ibu, kalau awak mungkin bisa makan ikan bakar, bisa makan panggang ayam, bisa makan bakso enak, bisa sagalo macam. Tapi ambo tanyo, Bu, wakatu ibu makan ikan bakar, pernah ndak takana dek ibu induak ibu di kampuang? Iyo bana lah ko. Ambo ingek, Bu, ambo tu ketek, Bu, kecil. Kalau makan samo ayah tu, Bu, di kadai nasi lah contohnyo tu di rumah. Ayah ko suko kapalo lauak, Bu. Kalau makan tu, Bu, di kapalo lauak tu kan dagiang saketeknyo. Ah, nan dagiang-dagiang tu digadonyo ka pinggan awak, Bu. Nan tulang tu lah cucuik-cucuik. Ah, tu lah model ayah awak. Kini ayah awak tu lah di dalam akhirat. Atau nyo lah dalam kubua, atau nyo lah tuo di kampuang. Kini, Bapak Ibu, saatnya kita berbuat baik. "Wala tusyriku bi syai'an wa bil walidaini ihsan." Jangan kamu syirikkan Allah dan berbuat baiklah kepada dua orang ibu bapak. Ndak ka sakali sabulan mangirim pitih, Bapak Ibu. Ndak ka sakali saminggu manelepon, Bapak Ibu. Sakali satahun, ari ka rayo, jan sampai perai je. Lah rayo lo, ari indak jo takana induak e. Alah urang e ko yo. Lah rayo ari. Caliak anak urang pulang, anak urang bakirim, anak awak lai ado di Perawang punyo, anak awak tu di Perawang, ndak lo baa lai doh, ndak lo mangontorak di Perawang lai doh. Nyo lai manggaleh ameh, manggaleh baju, manggaleh sate, manggaleh pakaian, sagalo galeh digaleh dek anak awak tu. Tapi anak urang bakirim, anak awak ndak ado, beko ka bakirim, ma-SMS ndak ado. La ilaha illallah. Pulang urang dari Mawa yo, dari Pakan, dari Palawang. Lai ado nampak den si Buyuang anak den sinan. Patang awak ka pulang lai nampak etek. Lai basuo den pulang lai. Itu ah kecek, ndak ado ngecek-ngecek. Katakan anak-anak. Lah basobok die, anak awak ka pulang. Dak ado bananyo, dak ado bapasan. Kini lah pitih ka 20, pamailah awak lah sombok ko ndak ado doh. SMS indak, manelpon indak, bakirim indak. Takana dek induak tadi, Bapak Ibu, ibo ati. Ha, ingek, Bapak Ibu, kalau ibu sudah ibo ati ka awak, apapun kekayaan yang Anda peroleh, tunggu tanggal mainnya. Urang kalau ndak bisa membahagiakan induak, Bu, orang ini terancam bahaya. Sabab induak ko kiramaik sangaik. Sakik ati ko, awak yang berbahaya. Ah, cubo, mode ko bang. Ano lah, wah, ayo. Caliaklah, dek lah jam 11 lagi, 10.30 dah. Apak ang tak kama-kama, ano lah, nak. Apo indak, mode ko parjuangan ni, ambo nampak dek ambo, Pak. Urang rumah ambo tu lah jam 12 ambo tibo di rumah pai mangaji. Ah. Cewak ko lah lalok urang rumah tu. Kiro e dek garah anak e ko ndak lalok e. Jamuak siku e digaro. Pulang e. Ah, tu, anu lalok si Buyuang ni rajo. Ah, pamiawat den tu ni. Ah, ambo tu, Pak. Lalok, lalok. Lalok je deh. Ah, ko, ni, ndak baa ditaruihan ko. Ni 10.30, ndak baa lambek pulang. Ano aja deh. Ndak juo ano, ano. Ano, ano. Ano Juli, ano Juli. Ano aja deh. Ndak ano, dalam biaso tabek tu, ah. Ah, manangah malam biaso tabek, ah, makin dua tu bantuak udah. Baru sakali mawai anak, lah marabo sajo. Kau nak ngapai kena, kan takantuak. Manganga je, pikir. Bantuak abak, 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 ano lah nak. Darah dagingmu dari air susunya, kecek Rhoma Irama. Ini yang tidak dimiliki dek kito, Pak. Senjata ampuh terakhir, air susu ibu mengalir di setiap tetesan darahmu. Kini kacak langan lah balangan, kacak batih lah babatih, induak di kampuang, induak stroke, induak sakik, kadang-kadang dek gilo, babaliak lo induak tu jawi die. La ilaha illallah. Ndak bisa induak tu sumbayang 40 lai, ndak bisa ka surau jamaah lai, ndak bisa mangaji lai, dibawo ziarah, pai uni ziarah nah, bawa ka ziarah tu, ku awak dibalian dek anak awak jawi. Lah, lah jo jawi je induak tu siang malam. Pulang awak sakali jo, Pak, Ni, Deh, nampak induak awak bajawi, jua jawi tu, jan bajawi jo lai, Mak. Pailah Mak mangaji ka surau, baziarah gai, sumbayang 40 gai, mangaji gai samo ungku lai. Kok indak inyo mambali jawi? Lah, awak sajak bajawi ko di ungku dibalian lah. Karano kakak tu ungku mambalian jawi. Awak jawi wak tigo kini di ungku. Anak ciek jawi tu lah manganduang dek apak tu ungku, kecek. Yo jawi ko diimpau dek laki manganduang. Ah, tu bahaso Minang model tu. Ah, tu jawi gadih patang ko dek tuangku, lah manganduang dek apak tuangku, kecek. Oh, cewek. Dipangai jawi dek laki ko lah. Sa manganduang. Iyo sajak diimpau dek manganduang jawi. Oh. Tu baa awak kajian ka ulang bisuak ko. Kajian ka Koto Tuo gai, kajian ka Aceh gai, tu baa lai tuangku, ndak bisa awak pai doh tuangku, jawi awak manganduang. Ah, ini akibatnyo baru. Maka, dengan hamilnyo kito, dengan melahirkan kito, dengan membesarkan kito, semuanya, baik apak maupun ibu, luar dan dalam, semuanya tidak terlepas dari jaso ayah bunda anda. Oleh karena itu, sakayo apo juo awak, tolong ka nan induak. Oi, liek tu awak bainduak. Tu baduonyo naniang ko, liek tu amak wak. Lah maningga, kalau maningga sadakahan beko ka ambo. Lah bakasih ka musajik wak, ka ambo ndak usah, Bapak Ibu. Ambo ceramah ka mano-mano, Bapak Ibu ndak pernah minta sadakah. Ndak pinalo maha doh. Sajauah Bapak Ibu dari Pariaman kamari, Bapak Ibu, oto je petui, Bapak Ibu. Tapi ambo ndak pernah minta lah, Bapak Ibu. Oi, ungku jauah dari Pariaman, ndak mau tu tulak 5 juta, 3 juta, kalau 10 juta, tidak. Ndak diagiah di urang siko, Bapak Ibu, bali oto mo. Ndak diam, ndak baa-baa, kalau ndak sagan awak. Ati, Mak. Awak urang Minang ko raso, ko nyo baa raso, sajauah ko, den. Ka Perai ge, iyo alun. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Lagi. Astagfirullah minal khataya. Selesai. Bapak Ibu, adegan nan tadi tu kito pagunokan untuak mangana jaso ayah jo induak. Kalau ibu dan bapak, para perantau Minang, khususnyo PKDP, di mano sajo berada, kalau anda bisa membahagiakan ibu anda, walaupun nyo di kampuang, walaupun nyo samo awak kini, di sikolah terletak pencapaian anda yang perantau. Mari kito basamo, lai sapakaik awak buek baiak ka ibu bapak tu, ah. Oi, lai sapakaik awak buek baiak ka ibu bapak. Kalau maningga, lai amuah awak mantahlilkannyo, lai amuah awak mansadakahannyo, lai amuah awak mandoanyo. Siap. Setelah itu Rasulullah, Bapak Ibu, berumur 6 tahun, ibunya innalillahi wa inna ilaihi. Umur 18 tahun, Nabi berhasil meraih gelar di Tanah Suci, di Makkah, dengan gelar Al-Amin, orang yang bisa dipercaya. Pemuda Mekah satu-satunyo yang bergelar Al-Amin hanyalah Baginda Muhammad. Waktu itu Nabi alun jadi nabi lai, Bu. Alun jadi rasul lai. Nabi seorang pemuda saja, tapi berhasil meraih gelar kepercayaan orang Makkah, Bapak Ibu. Umur 25, Muhammad Nabi kita ini dipinang dek Siti Khadi. Ko adaik Piaman ko, Pak. Urang padusi mananyoan urang laki-laki. Cewek sumbarang jo dek Minang, dek Piaman, Bu. Urang ka tabaliak, ba Piaman tu, masa urang laki-laki ditanyo-tanyo, dikandak. Iya. Khadijah tu, Bu, inyo nan nandak nikah jo Nabi Muhammad. Sahinggo keluarga Khadijah menghadap kepada keluarga Muhammad untuk meminang Muhammad. Akhirnya, Nabi resmi menjadi istri dek Khadijah pada umur 25. Umur 40 tahun, Rasulullah resmi manjadi Rasulullah. Turun surek Al-Alaq, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Setelah itu, Bapak Ibu, Nabi punyo tugas. Segera sampaikan dek mamak ambo tadi, ado sifat-sifat Nabi yang wajib kito teladani. Sidik, tabaliah, amanah, fatanah, ridho, saba, khusyuk, tawaduk, pangasiah. Baa dunsanak, lai ado awak pangasiah panyayang? Iyo bana ko. Lai sayang awak kek mandeh anak awak? Lai sayang awak kek mandeh anak awak? Ha, kan cilako awak namo tu. Lai tantu mandeh anak ko dek awak? Sia? Mandeh anak awak ko adolah nak daro suami awak nan ciek lai tu. Lai sayang awak kek tu? Apolah kelemahan awak. Suami kau, istri kawan awak dek. Contoh, ambo, mamak awak indak, suami awak indak, kawan awak indak, sanak awak indak. Kok sadai bao urang rumah ambo kamari? Elok ndak, Bu, ka urang rumah ambo kiro-kiro? Lai elok ka urang rumah ambo? Kok ambo bao mai? Tu baa kok ka urang rumah laki Bu bana cilako tu, Bu. Ka bini urang lain jo lai elok awak. Baa kok ka bini laki awak ndak elok awak? Di ma masalah e? Kan ati awak tu nan salah tu. Alasan awak cubolah. Manga diambiak e? Nah, tu diambiak e, doh, tetap jo laki awak tu nyo. Ah, ini Bapak Ibu, tes, tes hati perempuan di siko, Pak. Kenapo kapado istri urang lain elok e? Kenapo ka istri laki e bantuak ka tacirik e bantuak e? Nampak dek istri laki e tu. Bantuak ubilih baa kau den caliak. Tadi ancak je bantuak e. Sopoh die mandeh anak e tu, yo madu e namo di kampuang ah. Lansuang bantuak ka tacirik tu. Pulang laki e tu yo bana bantuak setan bantuak dapek e. Pulang laki e jam 11, baru makan. Makan sinan. Ah, salah e. Makan banyak, makan siko. Sinan lah kanyang tu yo. Mau bugel-bugel. Ditembak dek patuih kau dek. Awak sabananyo ndak pandai. Cubolah Bapak Ibu. Ulang baliak ko memang panyakik masarakaik kini mau tunjuak. Cubolah pandai-pandai jo laki. Pulang laki tu dilakek gincu awak sabananyo. Bagalah kas. Kok indak laki e pulang gabuik e togok sako ayam batua e. La ilaha illallah. Dibuka pintu takajuik laki e. Apo jadi ko antu tadi ko? Tu ndak betah suami anda di rumah, berbenahlah sedikit, bersoleklah sedikit. Suami awak tu jan pulang awak tahu, jan 11, jan 12 nyo pulang. Alangkah baiknya suami ka pulang awak bersolek, pakai baju nan rancak saketek. Kok indak, laki pulang gabuik coko sako ayam baju gundai katek, bantuak si gundai takajuik bantuak e. Iko bulu kutiak mani rombuih lo kateh. Bau ni lah bau patuih lo. Anda yang tidak pandai ini melayani suami, ah, itu yang terjadi, Bapak Ibu, Mama, ini ya, cek lain. Pakai simpanan we. Ah, sabuah Anda salah. Awak salah gue. Nah, tujuan ambo berbenahlah, pandailah berumah tangga. Kini media sosial, Bapak Ibu, kini sagalonyo lah mudah. Kadang-kadang bapak awak lah takicuah nan tarang. Awak tujuah awak laki-laki, pandai-pandailah berumah tangga. Beko awak dikicuah dek induak. Awak padusi takatalo pandai-pandailah, supayo jan dikicuah dek suami awak, Bapak Ibu. Semoga ini bisa menjadi rumah tangga awak jadi baiti jannati, rumah tangga laksana surga bagi kito. Baa caro tu, Ngku? Hiduplah dengan saling mencintai dan saling mempercayai dan saling mengerti. Sabananyo dunsanak, iduik di dunia ko ndak bahagia gai dek pitih banyak doh, Bu. Ndak bahagia gai dek pangkek tinggi doh, Pak. Ndak bahagia gai dek istri cantik doh, Bu. Ndak bahagia gai dek mempulai tampan doh, Pak. Nabi, manjujuang titah guru, manjauahi tagah Allah, manjauahi tagah Nabi, manjauahi tagah guru, baru awak bahagia. Banyak urang kayo nan indak bisa bahagia, Pak. Banyak lo urang bapangkek nan indak amuah bahagia, Pak. Caliak Pak Jokowi, lah kuruih nampak den mungkin. Iyo, Pak. Ko dek gara-gara urang siko mamiliah patang ko. Ai, ibo awak dek gaek tu. Uni kan iyo dipiliah patang ko Jokowi dak? Pun dak. Lah, ambo ibo mancaliak, ndak dapek galak gaek tu kini nampak den baru. DPR mambuek undang-undang Omnibus Law, inyo nak kanai demo. Patang ko Uni Puan lah mangecek lo, urang Minang harus Pancasilais. Alah, lah bagigagik lo pusek eh. Lah baganti urang Sumatera Barat mambuek, mangano beko mamiliah tanpa PDIP, beko. Gara-gara bibia ijau takulai paja. Sia-sia ado-ado aja disabuik eh. Ah, kecek awak bapangkek tinggi sanang tidak, kecek awak kayo sanang ndak, kecek awak gagah model ambo ko sanang, bukan tu. Yo, kalau ambo ko memang diakui, jadi foto e lah. Foto e je gagah pado nan asli, Bapak Ibu, tak? Apolagi kalau mamakai baju putiah tadi tu, Bapak Ibu. Baju putiah tu lah pakai malangkau di Belilas, ah, tu lah kumuah, lai pakai lai. Pakai lai, Bapak Ibu, ah. Tadi lah maanta ka laundry tu, ah. Kali ambo urang laundry tu maanta baliak beko tu. Kok ndak dianta ilang baju den. Baju maha tu, Pak. Pak jahit aja 700 tu. Yo baju ungku ko maha, ndak samo baju mana apo. Iko 35 ribu cieknyo. Iko Pak jahit sajuta, Pak, iko. Iko sumbarang baju je ko. Bayang aja dia. Ah, Bapak Ibu, jadi kini kita targetkan bahwa kebahagiaan tidak tercapai dek pitih, kebahagiaan tidak tercapai dek pangkek, kebahagiaan tidak tercapai dek kecantikan dan kegagahan, tapi kebahagiaan bisa tercapai bila Anda bisa melaksanakan perintah la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Bilo ka sudah, anu ka alun je, cek. Entah aja balik dua seperempat, eh. Kok bapak lu tu nak pulang mana tu, ha? Nah, Bapak Ibu, ambo janji tadi sampai tamat, ya. Nah, ini baru seputaran dunia. Ambo yakin dunsanak lua dalam, iduik ka batuka jo mati. Dunia ka batuka jo akhirat. Kito madok ka akhirat ni, Pak. Sarek ka sarugo, sarek ka akhirat, minda tema, taya bawate. Pandai mas kemejo, ya. Anda ingin masuk surga, mati. Anda ingin mau ke akhirat, mati. Anda mau kembali, mati. Ambo ingin bapak-bapak nan di lua jo nan di dalam. Mati bunyie, Pak, memang mudah je, Pak. Pak Banduang, siapa dia? Ondon. Oh, London. Pak Bujang London. Kok namo lah yo bana lah, oh. Mano mau panitia ado Bujang London? Ado London. Ya, Bapak Ibu, ambo ingatkan semua lua dalam, sakali-sakali basobok jo ambo, Bapak Ibu, yo. Ambo pingin mangatokan kapado kito basamo, mati ko, Pak, memang bunyinyo murahnyo. Si anu mati, si anu lah maningga, si anu lah dahulu, si anu lah bapulang, mudah saja. Tapi ketahuilah, Bapak Ibu, mati kalau tidak dipelajari, mati kalau ndak dibiasoan, mati kalau ndak pandai, Anda akan susah, payah, sibuk, payah, sakik mati, Bapak Ibu. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. Wahai Tuhan, elokkanlah mati ambo, ya Allah. Janganlah sakik mati. Baru sanak, iyo lai ka mati wak sado kiro ko. To baduo je lua dalam lai ka mati wak sado lah, eh. Pelajari mati, Pak. Mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan diri subalun mati. Pulangan dari bagaja. Mati ko ndak bagaja payah, bo. Ko urang mati, weh, mati lo, weh. Bayang indak, puaso indak, mangaji indak, batasawuih indak, Tuhan je ndak tantu doh. Ah, mati lo, weh, dulu. Mati a namo, weh, kojo. Bayang indak, puaso indak, mati, eh. Inyo lah manggadak mati dulu. Banyak kiro-kiro ndak, Bapak Ibu, urang nan indak sumbayang mati? Banyak. Ndak puaso lah mati, ndak sumbayang lah mati, ndak mangaji lah mati. Ah, ko kito kaji, Bapak Ibu, ah. Kalau ndak biaso, malanguah, Pak. Ambo ibo mancaliak urang tu, ambo sakali mancaliak urang mati lah payah, Pak. Bunyi landeh badabiah. Ah. Ah. Bunyi onda bapacu kan. Bunyi babi. Dek alah paja kok mati diam dek ai. Manga mangungkuak-ngungkuak ko. Baru yo mak lagu mah. Den cubo ke maknya. Lagu, eh. Kenapa ini susah matinya, Tuanku? Karano ndak baraja. Nyo saluruhnyo ko baraja, Pak. Bagaja mati. Kalau ndak bagaja, payah. Mati, Bapak Ibu, artinyo pulang. Omah nampak, jalan ndak tantu, awak ka mati, kama pai ndak jaleh. Itu jadinyo malanguah, Pak. Ndak pandai. Nyo kalau Bapak Ibu urang nan pandai mati tu, Pak, bagaikan urang takantuak diagiah banta. Sanang mati. Ko indak lah pulang lo anak e dari Palawang mancaliak e, alu jo mati e. Di Medan lah pulang, Pakanbaru lah pulang, Perawan lah pulang, di Jakarta lah pulang, di Belilas lah pulang, nan dari Batam lah pulang, Malaysia lah pulang. Caliak e bak e jo mati e. Ah, baliak e. Tibo di Medan, telepon amai, "Pulang lah, ayo, abang lah dulu nyo." Patang den pulang, mati e dah. Kubua nyo lah bawa apan tu, bisuak 7 ari den pulang. Ha, nyo kalau pulang tu anak awak mati awak lai. Indak. Lah tadanga dek Mak Ji tu. Amak lah bara kini lah, 60 ah. 70 ampia. Ha. Ba bantuak e. Lah 70 sakali umua e lah. Bini bara bini? Ciek nyo. Ai, la, la, la. Ciek bini. Ciek bini sagagah ko awak. Masih bisa mah, ciek mah. Sama. Ah, ko lah, lah 70 umua e. Iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat. Ba urang induak ko, iyo lai ka mati lo awak ko. Jan urang laki-laki juo kan induak ko, iyo lai mati ko. Santa lai, Ibu. Santa lai. Uni lah umua 40 ni. 22 lah. 22 ka jadi nagaro lo mano. Lah gedek 22. Eh, sadar 22 bara. Oh, gigi lah, Pian. Uni bara, waden ko kecek di pakak. Sumarang malatui je, pipi ijau takulai je. Awak lah kecek di pakak lah. Lai nyo mangecek ado salah. Uni bara umua Uni? Ah, labiah lai umua 40 je. Ah, santa lai ni. Kok baumua Uni 70, tingga 30 lai. 30 tu, Pak, tahun, tahun, tahun. 29 dari 30, bara tingga lai? Oi, sagalo urang. Ko cukuran urang je ko lai, ah. Kalau awak anian-anian je agak tinggi saketek ko. Uni ko umua 40, kalau sari 70 umua e, tahun, tahun, tahun. 29 tahun dari 30 bulan, 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan, minggu, minggu, 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu. Tu cameh ni. Cameh. Minggu. Ari, ari, ari. 6 ari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, jam, jam. 23 jam, bara tingga lai? Sajam. Nik, nik, 59 minik, bara tingga lai, Bapak Ibu? Ini, tiak, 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 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak di lua dalam, sadatiak ka pulang, Bapak Ibu, Allah batantu, narako tantangan, Pak. Jan bamain cawak peti. Kok mangaji, dah suruah mangaji lah, Bapak Ibu. Bapulang lah. Tahun katigo kito sambuah. Yo, mau lah. Kok bantuak urang di lua ko namuah lagi pulang mangaji. Suko lah mancari awak mangaji, ya, galak, eh. Aku ingin, kok kaji ka mati ni, Bapak? Nabi lah baumua 40 tahun, sabanta Nabi tamaik lai. Awak tamaik lah, Bapak Ibu. Kalau awak ka pulang ka rahmatullah, Allah lah tantu. Narako undangan, Pak. Baa bantuak awak ambo Tuhan ko? Oh, ambo bisian, ya. Allah tu namo Tuhan, bukan Tuhan namo, eh. Kalau namo aja tantu dek awak, tu mangko salamo ko Pak ndak bisa mangana dek awak. Awak namo aja tantu dek awak, baa mangana, eh? Cubolah uji lu. Namo urang rumah ambo batunjuak dek awak. Kecuali etek ko tahu dek awak. Ko cocok rumah ambo, tiok bulan ngaji rumah ambo. Urang rumah ambo tu, Bapak Ibu, yo bana salah-salah nak rancak. Iyo, tapi nyo ambo lah tahu rancak ni, ma tahu ni. Bacaliak siko ado kan dia salah. Aku ijo-ijo salah. Urang rumah ambo tu namonyo Bapak, jadi Bapak Rahmaniati. Rahmaniati SE, sarjana, Bapak Ibu. Sarjana lah rumah, eh. Kalah lah rumah jo lah, ya. Ah, sarjana, iyo sarjana, namaik kuliah lo, eh, sarjana. Namo batujuan Rahma. Mulo baliak, namo urang rumah ambo tu Rahma. Lai tantu dek awak, Ibu? Sia namo urang rumah ambo? Mulo baliak, sia namo, eh? Cubo kana dek awak. Bisa. Oi, lai bisa mangana, eh? Namo lai tantu dek awak? Oi, namo lai tantu? Lai bisa mangana, eh? Lagi, Tuhan awak sia namo, eh? Allah, ulang baliak lua dalam. Sia namo Tuhan awak? Cubo kana. Manga bisa, awak namo je tantu. Bapak Ibu, jan main-main, oh, sektor di mana saja Anda berada. Dari Pekanbaru tadangar tadi. Dari Dumai, dari Duri. Bisuak ambo ka Duri, Bapak Ibu, saminggu lai, bulan tanggal 7. Di Musajik Mato Aia Duri, Bapak Ibu. Ah, PKDP di mana saja berada. Tadi yang banyak, Bapak Ibu, sektor-sektor. Atau puak, apa, puak-puak, apa? Lapuak. Puak-puak. Kalau di Batam tu sektor namo itu jo, sektor ini, sektor ini. Kalau siko namonyo puak. Puak. Iyo, puak. Apo indak ni puak namo? Puak, puak. Ah, ngek, Bebo. Karano kini awak lah takumpua saluruhnyo, khususnyo di Perawang ko, ambo ingin, Bebo. Anda, dunsanak ambo, baiak apak-apak, ande-ande, bundo kanduang di uni, ajo-ajo, uda-uda, kalau awak kena namonyo sajo, awak alun batuhan. Tu mangko dalam sumbayang tu pangan awak lah. Allahu Akbar. Ndak ado takana jak mulo dari Allahu Takbir, Allahu Akbar, sampai salam. Ndak ado takana Tuhan selain Allah, ya. Alasannya apo? Alasannya karena Anda kenal namanya saja. Atu mangko bakaraji, Pak. Ak yang karajiah tubuah nan kasa, ak yang sabitah tubuah nan aluih. Ujuik anu sabana diri, ujuik muhad zat Tuhan nan barnamo Allah. Bakajilah kalimah syariat tubuah pado kito, ilaha kalimah tarikaik nyawa pado kito, illa kalimah hakikaik sifat pado kito, Allah kalimah makrifat zat barnamo Tuhan Allah. Bakaji tarikaik ni, Pak. Iko mangaji tarikaik nyo namuah, dikecek lagi tarikaik ko gilo. Ah, di tarikaik tu gilo awak ni. Kok gilo tu ambo lah gilo dulunyo. Kok iyo mangaji tarikaik tu gilo tu ambo lah gilo kini. Gilo bapak awak. Gilo manga diundang urang gilo. Manga lo ambo gilo, bapak ibu tahan je. Sia nan gilo ko? Nan gilo urang nan indak bakaji ko nan gilo, bapak ibu. Nyo takuik difitnah, eh. Mangaji 40 tu dalang, mangaji 40 tu sasek, mangaji 40 tu gilo. Tahukah Bapak Ibu, orang kalau ndak tahu jo Samo jo beo, beo. Ado sutaik di anu tu, Bapak Ibu, sutaik. Dibalie beo sikua, Pak. Diaja beo ko manyabuik kalimah la ilaha illallah. Duo ari beo tu, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ampek ari, la ilaha illallah. Saminggu pasiah beo, la ilaha illallah. Ai, ajo tu baliak. Alun kalun je. Lah jauah awak alun kalun je kecek bae tu. Ah, la ilaha illallah. Pandai bana beo mangecek. Tibo urang rumah, "Assalamualaikum." Ah, kecek beo, "La ilaha illallah." Ah, elok ambiak sau-sau, ah, la ilaha illallah. Santiang beo. Sutaik tadi lah bagalak ka sanang ati, beo den lah pandai mangecek. Ha. Nan malang dak dapek tulak, mujua dapek digayah, pagi-pagi diagiah beo makan di tangan. Capek carito tanpa disadari, ado kuciang damuak di balakang sikua. Dietong dek kuciang langkah, tap, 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 tanpa disadari, kak, tibo muncuang kuciang di lihia beo. Beo tadi apo jo nan balatiak nan dibaco, la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Ah, ngapa, Bapak Ibu? Pas muncuang beo, kuciang tibo di beo, tah, dilambuian dek beo. Keok, keok. Mati. Manangih Sutek tadi. Tibo kawannyo dek awang, Tek. Buruang den mati. Sutek, buruang tu apo, eh? Ndak itu doh, pasiang lo dia pulo. Pasiang lo buruang itu ni. Beo, buruang den mati. Oh, Tek, mati sikua buruang, Tek. 100 buruang ganti e, Tek. Ndak itu masalah e doh, kawan. Buruang ambo tu sabana pandai manyabuik kalimah la ilaha illallah. Nan ambo tangihan ka mati, baa kok keyok nan dibaco e. Tahukah anda sabab, sungguah kawek dibantuak, Bapak Ibu? Sungguah pun beo masabuik, Bapak Ibu. Iko nan tajadi banyak. Beo hanyo pandai manyabuik kalimah la ilaha, tapi beo ndak tahu apa itu la ilaha illallah. Bara banyak masyarakat Minang nan ado di Perawang, nan pandai manyabuik la ilaha illallah, tapi ndak tantu dia siapo Allah. Hati-hati, Bapak Ibu. Awak baagamo Islam, Tuhan awak Allah, namo jo nan tantu dek awak. Mako, PR anda semua, tolong cari guru masing-masing. Sia Allah awak tu sabananyo? Sia Tuhan awak tu sabananyo? Kecek urang Tuhan tu gadang ko, kecek urang gadang e ndak bainggo, laweh e ndak batapi, bak di lua, bak di dalam, zat semata-mata. Tapi nan sabananyo bagaimana? Inilah PR orang Perawang, inilah PR orang PKDP, sektor mana saja, tolong cari bana kaji, siapo Allah tu sabananyo. Salasai, Bapak Ibu. Akhirnya, Nabi baumua 51 tahun, Nabi Isra dan Mi'raj. Umur anak Isra Mi'raj, maaf, Pak, memang ndak ambo baco kini doh, Pak. 3 bulan lai, Pak, bulan Isra Mi'raj, insya Allah ambo akan beberkan Isra Mi'raj tu lah. Bagaimana sumbayang, sia disambah, di ma tagak manyambah, apo isi sambah, baa bana urang nan manyambah jo nan disambah. Nanti wakatu Isra Mi'raj akan ambo sampaikan, Bapak Ibu. Kalau ndak bisa ambo kamari datang Isra Mi'raj, caliak di Muhammad Arif TVS, Bapak Ibu. Itu channel resmi kami. Muhammad Arif tulisannya. Seperti itu tulisannya, Bapak Ibu. Muhammad Arif, tu bana tulisannya tu, ah. TBS tu Tuanku Bandaro Sati. Caliak acara ini besok jam zuhur siang, insya Allah, Bapak Ibu, atau sore besok lah selesai dek urang-urang tukang karajo itu. Umur 63 tahun, Nabi mengucapkan kata terakhirnya, "Ummati, ummati as-salah, wahai umat aku, paliaro sumbayang." Nabi, Bapak Ibu, ka maningga, takana di awak, tolong jago sumbayang. Sangenek, Bapak Ibu, dunsanak ambo batanyo, sumbayang. Atau baduo je lai ado awak sumbayang. Bara kali sahari samalam? Duo lah. Siang-siang je dia. Mantang-mantang nyo ka mati lai. Duo dia bala. Lima. Ya ayyuhallazina amanu aqimis shalah. Wahai orang yang beriman, dirikan salat. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat mencegah anda daripada jahat dan mungkar. Kalau tidak salat, anda berjahat mungkar. Nyo lai sumbayang ko, tapi bagunjiang juo. Nyo lai sumbayang ko, pi bingik juo. Nyo lai sumbayang ko, tapi indak bakasapoan juo, ko induak urang dewa. Iyo ndak? Indak lu, ceh. Kalau lah sumbayang ko, bakasapoan awak jo ampulai awak lai. Bakasapoan awak tetangga awak lai. Ko badosanak ibu, badosanak samo-samo Tanjuang suku, eh. Samo-samo koto suku, eh. Badosanak bapak, weh. Badosanak ibu, weh. Tapi indak bakaelokan. Ah, masalah iko. Nyo lai sumbayang ko, pi baa ndak kasapoan dosanak? Karano sumbayangnyo belum benar. Mako, menghimbau masyarakat Perawang, baiak yang di lua, baiak yang dalam, yang menyiarkan langsung, yang baca di YouTube, ambo himbau, mari perbaiki solat anda, supayo baik hubungan dengan Allah, baik hubungan dengan manusia, maka akhirnya kito akan salamaik di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ini baru sekilas, Bapak Ibu, tentang Maulid Nabi yang salengkap-lengkapnyo, beko akan dibaco dek urang tukang dikir sampai jam 2 bisuak. Silakan ibu-ibu masak nasi, sagalo macam mangkuik ka surau. Silakan jamuan Rasulullah, Bapak Ibu. Jan dicumeeh lo. Kan ado lo urang agak model tangguang, jo kan piaman jo kan. Atau manga urang suko takoa tu, lah megang urek mariah lo, Pak Den. Oh! Oh, ungku ko! Oh, ungku ko! Iyo! Iyo! Oh, ungku, ungku! Oh, oh, oh! Kecek ni urang megang urek mariah. Pajagi. Assalamualaika ya, assalamualaika ya Zainul Anbiya'i. Keselamatan atas engkau, wahai perhiasan seluruh nabi. Assalamualaika ataka kiai, assalamualaika asma kiai, assalamualaika kiai. Sajak mulo nabi dalam kanduangan, dalam sajak di Nur Muhammad sampai kepada maningga, lengkap sejarah dibaco dek salafal anam, Bapak Ibu. Ndak sio-sio urang Perawang mandatangkan urang ahli dikir dari Pariaman, Bapak Ibu, akan mambaco salawat, akan mambaco sejarah Nabi sajak mulo mulai sampai sudah. Semoga pitih nan awak sadakahan, razaki nan awak lebihkan, sagalo infak wakaf awak mandapekkan syafaat, pertolongan nanti di akhirat. Amin ya rabbal. Sarantak dagang ka pulang, sarangguik tapo di maliang, ari lah jam 12, Bapak Ibu, ambo pasankan, sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, abihan doso. Badunsanak lua dalam, lai ado awak badoso? Ulang baliak sakali lai, lai ado awak badoso? Jan dibaok mati. Ambo nak managah dek, Pak, ka bagunjiang, bagunjiang lah, ka maliang, maliang lah, bazina, bazina lah, malawan, malawan lah ka suami, sagalo macam buek. Tapi hati-hati kecek ambo, jan, jangan dibaok mati. Awak malawan ka suami badoso, minta maaf capek sabalun mati. Awak maliang, bayia capek. Alah, jo, nak marompak rumah jo lu tu kan ambo tu, jo. Ah, ko awak pulang baliak, ah. Lai amuah awak mamulangan baliak? Ndak, ah, jan maliang jo lai, ndak. Awak bagunjiang. Turuik urang tu, onde ni, lah tanosong ambo, tatap bagunjiang onde jo ambo. Minta maaf. Doso di Perawang ko ambo teliti, Pak, tigo nyo, Pak. Tigo doso di Perawang ko nyo, Bu. Nan partamo doso tubuah, lai ado awak batubuah? Oi, sagalo dunsanak lua dalam, lai ado awak batubuah? Namo doso tubuah? Pa dateh pa, siak dateh siak, pa. Nan kaduo doso nyawa, lai awak banyawa? Namo doso nyawa? Sin bawa si, raya bawariak si. Nan katigo doso Abihan doso nan tigo ko, Pak, buliah mati. Baa caro maabihan engko? 2021 disambuang. Sabab bukan ambo ndak amuah lai lah, jodoh aneh, bawa ka badikia bagai, ka sampai dulang bagai. Ha, dek karano itu, tigo doso ko mangko ndak ambo sampai kini, supayo jan mati awak laki ambo tibo sikolah. Ah, nan ma nan mati bagolong, eh, aku. Ade, kalau awak ingin salamaik, ah, tunggu ambo di siko baliak. Tapi labiah rami pado ko nai, Bapak Ibu. Ko alun rami bana, Ibu. Ambo pernah ngaji, Bapak Ibu, di Tanah Lapang, Bapak Ibu, yo bana rami bana. Ah, ko dapek sudah ko tambah rami lagi di Isra Mi'raj nanti. Kito akan bahas tentang solat, kito akan bahas tentang penghapusan doso. Lah abih doso, kok ka mati gai awak, silahkan. Tapi kalau ado jo doso lai mangko, jan mati sakali. Doso pasiak tu apo ngko doso tubuah tu? Tau lai bakarajoan. Ulang baliak, tau lai bakarajoan. Suami awak lai tau e arati sumbayang tu wajib, Bapak Ibu? Oi, urang laki-laki ko lai tau e arati sumbayang wajib? Sagalo laki awak nan indak sumbayang, barati laki awak urang pasiak. Jan lalok jo sumbayang lai ndak? Awak paralu lah ko. Urang mambunuah di urang Hindu ko. Ndak paralu dek awak, kalau nyo ndak sumbayang, perai dek awak. Tu laki tu cari nan model-model ambo cari. Tapi jan ambo, ambo ndak lai doh. Ambo bangih urang Sumbang, Bapak Ibu. Ambo sumando urang Sumbang, Bapak Ibu. Suku ambo Koto, ayah ambo Piliang, Bapak Ibu. Ayah ambo di ayah ambo Tanjuang. Berarti, Bapak Ibu, urang Sumbang, di sinan ayah ambo. Urang Tanjuang, bako ayah ambo. Urang Koto, dunsanak ambo. Urang Piliang, bako ambo. Urang Mandailing, kawan ayah ambo tu. Barati lua dalam semuanya, Bapak Ibu, kito badunsanak. Tingga doso nan tigo. Insya Allah akan kito bahas di pertemuan yang lainnya. Panjang stasiun di Pariaman. Tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo. Talantuang ka naiak dunsanak nan di lua jo dalam, tasingguang ka turun dalam manyampaikan kaji, Bapak Ibu. Ambo sanak kamanakan urang di siko, mintak maaf lahir dan batin. Sabalum mintak maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo tu, ah. Lai bamamaafan awak sadonyo tu, ah. Oi, lai bakamaafan awak sadonyo, ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.